Саха омук тыла үрүйэ уутун курдук сэргэх, сир симэҕин курдук сиэдэрэй. Ити курдук саха народнай суруйааччыта Амма Аччыгыйа эппит кынаттаах тылларынан бүгүҥҥү биэриибин саҕалыыбын. Эфиргэ толкуйда, оонньооккый, студияҕа мин Олег Колесов үлэлиибин. Баргытыгар бүгүҥҥү күн үтүө эрэ буоллун. Олунньу 13 күнэ сахабыт дьонугар биһиги омукка бу олус бэлиэ уонна өрөгөй күн буолар. Онон бука барыгытыгар ийэ тыл, сурук-бичик күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Биһиги хас биирдиибит ийэбит үүтүн кытта эппитигэр хаммытыгар иҥмит кустук сыттаах, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахабыт мандар саҥата өрүүтүн баар буоллун уонна өлбөт-сүппэт үйэлэннин, онуоха биһиги бары кыһаллыаҕын диэн ыҥырабыт. Барыгытыгар өссө төгүл үтүө күнү баҕарабын. Бүгүн олунньу 13 күнэ субуота уонна бу күн күн оройугар үгэс курдук тоок оонньуу күндү көрөөччүлэрин күөх экранныгар түмэ тардар. Бүгүн биһиги эмиэ сүүмэрдээһин түһүмэхпит буолар. Дьэ, уһун унньуктаах карантин күннэрэ түмүктэннилэр. Ол эмиэ үчүгэй. Онон бүгүҥҥэттэн биһиги оскуолабыт оҕолорун эмиэ ыҥыраммыт сүүмэрдээһиммитин саҕалыыбыт. Өссө төгүл санатар эбит буоллахха, ааспыт нэдиэлэҕэ студеннар ол иннинэ Дьокуускай куорат сүрбэ үһүс уонна 18 нүмердээх оскуолалары кэлэн кыттыбыттарыттан 18 нүмердээх оскуола кыайар үгөйүн билбитэ. Онтон бүгүн кыттар хамаанданы кытта аныгыскы нэдиэлэҕэ эмиэ кэлэннэр бэйэтэ кининэҕэ онньууга киириэхтэрэ. Бүгүҥҥү онньуубут түһүлгэтигэр кыттыахтаах, билиилэрин тургутан көрүөхтээх хамаандаларбытын кытта билсиэҕиҥ. Бастакы хамаанда Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан кэллилэр Филипп Гаврильевич Охлопков аатынан Майа орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччилэрэ, оҕолор үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһиги хамаандабыт Үрдэл, биһиги девизпит Үөһэ бииргэ дабайыах. Олус үчүгэй. Дьэ, биирдии-биирдии ааппытын билиһиннэр. Мин аатым Расторгуева Вика, Нуса класс үөрэнээччитэбин, чинчийэр үлэнэн дьарыктанабын. Мин аатым Охотин Вова, мин оскуола иһинээҕи саха КВН саҥа кэм хамаандатын хапытаанабын. Мин аатым Попова Оля, үҥкүүнэн дьарыктанабын, дакылаакка олимпиадаҕа көхтөөхтүк кыттабын. Бары даҕаны көхтөөх оҕолор эбиккит, онон дьэ үрдэл диэн аакка ситэрин курдук бүгүн эмиэ үрдэлгэ тахсаргытыгар бар, баһаалыста. Кэрэ мессаж турун. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Мэҥэ Хаҥаластан Филипп Гаврильевич Охлопков аатынан Майа орто оскуолатын үрдэл хамаандата кинилэр оонньуулар уонна дьэ кинилэри утары бүгүн биһиги иккис хамаандабытын көрсүөҕүҥ. Кинилэр Уус Алдан улууһуттан кэллилэр, аатырбыт, сураҕырбыт Уолан гимназия Уолан дьоно баһаалыста уолаттары кытта билсэбит. Үтүө күнүнэн уолаттар. Үтүө күнүнэн. Биһиги ааппыт, Уолан. Биһиги девизпыт, Уол оҕо норуот кэскилэ. Олус үчүгэйдэр бидди-бидди ааппытын. Мин аатым Ушницкий Коля диэн үөрэхпэр туйгуммун, математика, физика олимпиадатыгар көхтөөхтүк кыттабын. Мин аатым Сарасин Алек, гимназия уолан бэйэни сайыннайыыны вице-президенабын уонна илин кэммэр спордунан дьарыктанабын. Мин аатым Аргунов Коля, мен история обществоҕа көхтөөх үчүгэйдик үөрэнэбит. Маладьыастар. Дьэ, уолаттар, эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уолан дьон, уолан хааңҥытын киллэргитигэр онно киирэн местаҕытыгар турунан кэбиһиҥ. Дьэ, күндү доҕоттор, ити курдук бүгүн биһиги оттон бүгүҥҥү кыттааччыларбытын кытта билистибит. Үрдэл уонна Уолан хамаанда. Хайа хамаанда бүгүн бэдэр мэйиилээх аттаныаҕай? Хайа хамаанда бүгүн кыайыы өрөгөйүн билиэҕэй? Онон биһиги оонньуубут хааммытын кытта тэҥҥэ бииргэ буолуҥ диэн бар дьоммун өссө төгүл ыҥырабын. Өссө төгүл үтүө күнүнэн! Күнү доҕоттор, ити курдук оттон биһиги күн оройугар үгэс курдук бу толкуйда оонньо кыай биэри бүгүн оруобуна кырдьык даҕаны ийэ тыл сурук-бичик күнүгэр тахсыбыта ол олус суолталаах. Биһиги бу түөрт сыл төрдүс дьылбытын үлэлэтэ турабыт, онон түөрт сылтан икки сыл оруобуна бу күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн тахсарбыт, ол биһиэхэ эмиэ олус үөрүүлээх. Дьэ уонна бу турар биһиги бэдэр мэйиилээх хамаандабытыгар туттарыахтаах бэдэрбит хаһаайынын олус кэтэһэр ыам ыйыгар хайаан даҕаны биһиги кыайыылааҕы билиэхпит. Дьэрэ барыгытыгар өссө төгүл күндү кыттааччыларым айаннаан кэлбит илин эҥэр ыччатыгар диэххэ эһиэхэ эҕэрдэ уонна оттон бүгүҥҥү оонньууга эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Оонньууга бэлэмҥит бэлэммит то диэн мин үгэс буолбут ыйытыы бар оҕолорбут бэлэммит диэтилэр онон биһиги үөрэ-көтө бастакы түһүмэхпитин арыйабыт. Саха народнай поэта Хэмэн Данилов эппит тыла олох кулгахпыттан түспэт, кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Бу сахабыт тылыгар биһиги тылларбытын таһаарар түһүмэхпит буолар. Онон дьэ бу тыллары букваларынан сааһылаан уонна түөрт хартыынаттан сөп түбэһиннэрэн майгынныыр тылы табылаллар эбит суох эбит. Ону дьэ хайа хамаанда чуорааны сүгүлээрэрин билигин биһиги бастакы түһүмэхпитигэр көрүөхпүт. Бастакы тылы болҕойуҥ, кытаатыҥ, барыгытыгар ситиһилэр. Барда. Үчүгэйдик толкуйдаан баран чуорааммытын чугдаардыбыт. Дьэрэ, ачи наһаа нүк тутан турма, көннөрү баттыргар тари Альберт ати биһиэхэ уолан команда баттаата. Талкы. Талкы диэн. Үһүн бирге эттилер буолах, онон же көрүҥ эрэ, хоруйбут оруннаах дуу, ридас оруннаах, онон 1 балл. Уолан гимназияға, уолан командаға туттарылыннан маладьыастар, эҕэрдэлэһэн иһиэҕиҥ уонна билигин иккис тылбытын эмиэ көрүөҕүҥ, болҕойуҥ. Эмиэ уоланнар. Кытыйа диэн этэллэр, хоруйун илэ харахпытын көрүөҕүҥ. Кытыйа, саамай сөп, онон биирдии баалы эмиэ ылаллар. 1 балл ылла. Үрдэллэр кытаатыҥ, ыһыктан кэбиһимэҥ, салгы баран иһэбит. Дьара бутугуй. Хахалы тыл. Дьүкээбин. Халлаан эттигэ туох буолуон сөбүй? 1, 2, арый даҕаны уустук оҕус буолла быһыылаах, билигин биһиэхэ холобурдаргытын этэн көрүҥ эрэ, туох диэхтин баҕараатый? Оланнар. Билигин хайа да хонукка баттаммата, ол гынан баран эһиги күннэри этэн көрүҥ. Холобур суох. Туох холобур хуох да эһиэхэ барды туох холобур? Владимир, Виктория, Ольга. Ох да. Дьэ көрүөҕүҥ, хоруйбут туох диэн буолуохтаах эбитий? Бу курдук сындыс диэн. Сууллар сулуһу сындыс диэн ааттыыллар. Владимир эмиэ магиннаппытын да тоҕо эрэ улаханнык кыайар. Сындыс диэн тылы таайбатыбыт, ол да буоллар салгыы кэлэр тылбытыгар болҕойуоҕуҥ, пожалуйста. Эмиэ хахалыы тыл. Көргү курдук киэргэл симэх бөҕө. Бөҕө. Этэн көрөбүт бөҕөх диэн. 1. Оппа, манна бастаан Владимир баттанна. Баттаата, дьэро үрдэллэр. А? Бөҕөс. Бөҕөс диэтин. Чөйдүк көрөрө. Бөҕөс диэн. Тахсар да. Буквалары буолбакка хартыыналарын эмиэ көрүөхтээхпит, хоруйбутун көрүөҕүҥ эрэ. Бөҕөс диэн тахсар дуу? Бөҕөх диэн буолуо. Хартыыналары ханна бөҕөһү көрөбүт Владимир? Дьэ буоллун, кыратык долгуйбуккун ыһыктан кэбиһиҥ, ити курдук биһиэхэ оттон хаха дьахтарын киэргэлэ бөҕөх ханна кэтэллэрий? Манна бөҕөх кэтэллэр. Сөп, бөҕөх диэн. Альбертаах тиэхтин баҕарбыккыт буолар. Бу тылы. Чубуку. Чубуку. Аан бастаан Уолан гимназията баттаата. Чубуку. Чубуку. Чубуку диэн хартыынатыгар үчүгэйдик арылхайдык көстөр быһыылаах, билигин көрүөҕүҥ эрэ. Хоруйун Чубуку саамай сөп. Сэттис тылбытын көрөбүт, салгыы кэлэр тылы булҕайбыт. Батыйа. Батыйа да. Батыйа. Уоланнар батыйа диллэр, көрүҥ эрэ батыйабытын тахсар тахсыбат, саамай сөп. Өссө 1 балы уоланнар ылаллар, эҕэрдэлээн кэбиэҕиҥ. Эһиги эмиэ түспүт таһынан иһин эҕэрдэлии туруҥ. Тэһэринэн ытыс сылааһын күүскэ таһынан тиэрдэбит таҕан хоччоннун бэйэбитин эмиэ ситиһи кэлэн сөп. Кэлэр ах тылы көрүөҕүҥ. Дьэрэ бутугуй. Оҕуруо. Уолан Альберт Чурааны олох тохтоппокко чугдардар, көрүөҕүҥ, оҕуруо диэтилэр. Тахсарын саамай сөп, онон өссө 1 балл буоланнарга. Үрдэллэр ыһыктан кэбиһимэҥ, арый даҕаны хомуна түһүҥ, долгуйбуккутун аһардыҥ уонна кэлэр тылбытын эмиэ таайарга дьулуһабыт. Кэлэр тыл Салама. Уоланнар бастаан баттаатылар, үрдэллэр кырата хойутаатыбыт. Салама диэн буолла, көрүҥ эрэ хоруйун. Биллэн турар, саамай сөп. 1 баллы уоланнар ылаллар. Дьэ уонна бүтэһик тыл буолар. Бу түһүмэҕи түмүктүүр тыл, онон үчүгэйдик болҕойуҥ. Үрдэллэр 1 баллаах. Баллылар курдук. Эһиги микратын. Нет. Чохон. Нет. Дьэр Альберт. Оонньоон эттиҥ дуу, оонньообокко этэҕин дуу? Чураны чугдартыбыт. Кетчах диэн. Кетчах. Дьэр Альберт. Бүтэһиктээх этиигин. Эрэллээх оҕустук этэн кэбис. Чохон. Хоруйун көр. Эле хоққын да боллар. Чохон самай сөп. Эп чохон дип та. Онон бир балл эбилинде. Дети көрді бастығы түймәк бітін бейі түміктәтібіт. Онна бастығы түймәк бет оттон ари дағаны устук доғы боллар. Бастығы түймәк кәлбақ балы боланнар олалар. Онтон үрделлер, жа билеген өсті дікенлерін илеригер элбақ бес түймәк бар. Бу бастығы түймәк бет тыынылар, онна тетим улар түймәк болар, билеген иккис түймәк бет өс қағының істерек бет. Онан иккис түймәк бары бирге үктенелі. Толкуйда оñакый иккис түймәгін сағылыбыт өс қағаныр бұтын. Сетерен қотырын береген. Билеген немен болғойыбыт, қая команда чуранның чүдәрі бит. Толкуйдан баран баттыбыт, бахалыстан. Бастықы өс қаған. Өтөк төңіргестәх, олан. Кут. Кут кимнен? Э. Ала сааттах кут. Сәт керес. Суд суд керестах ала сааттах. Өтөк төңіргестәх, суд керестах ала сааттах. Дет. Бу манна боллагана өтөк төңіргестәх суд керестәх. Чоғына? Эн талабыта. Хотта тоға. Эхе эрели хоппат этагат. Өтөк төңіргестәх, суд керестәх. Тön билеген бу манна сурт керестәх ден эме этеллер, онон биһиги тинне бал эбиэхпитин сөп, ол гынан баран уот кымнах ден эме этеллер. Онон сурт керестәх ден этиге отеме оруннах бол, онон бир бал эме эбилинне. Бир бал эбилинне, ага дилен кебиэхен догор. Сурт керестәх ден эме этеллер. Билеген аны иккис эс кохону көрөбүт. Уолого терөтөгөнө үрдел баттата. Сор Владимир уолого терөтөгөнө сор үрер диете билген хоруйун көр, сөбүн сыхатын иле харапны көрөм. Самай сөп, агадды болдун. Владимир тоғы берер болой сор. Атын бултатааны. Я молодец. Бултугун да Владимир бей. Жама ара хиннигер боло. Жара билген аны үхүс өс каханы болгойбут. Үлеләде кихи болом. Ситереби. Оппа. Үлеләмә дә ки боло. Оланнар бертерилләхте хордуллар бахалыста Альберт коруйун көрүң. Үлеләмә дә ки болом. Анан бир балл. Эси бидде оланнарга үлләр. Әгәдә болдун. Төрдүс эс кохонда бете даганы үсер халлан он төрдү көрөбүт. Андай дуга токтан да чүгей. Эге? Солгы ситребит. Ари дулахан соғысы кепстехатын сөпегені өтөрі сидеттер, көрөтчүбүт истен сөп. Андай дуга тоқтан да үчүгей. Эе? Жара, Альберт, уолар команда. Көр. Хорибутун тахардыбыт. Бир балл эбилинне әгәрдилән кебе тоқтан да кухаган иңсе болун сөп, тоқтан да мөкү диэн итинне тыл синонима баллар. Жара билген аны бехис эс кохомутун көрөбүт. Икки халла дилик бутатын. Уну оломун билбекке. Уну оломун билбекке салгыс киребит. Уну оломун билбекке. Оломон ден тукуй. Кан зелик. Неме толкуйдан? Маша кан зелик. Опа, дене Владимир, ола херене херене чоранын чугдардар. Уну оломун билбекке мәне кийдимме. Мәне уга кийдиме дем мат. Көрөрө хоройгун. Самайсы бир балл эбилинде доғаттар. Самайсы болар. Уну билбекке эрмине киримеден болунса, онан же тегордук кырдык бу тоготтер эптилленсе Владимир. Тун бербекеленин жина деп кудук болду. Бербекелен барын жиригин са. Оло тоң майдаңы кирме эгинде болунса. Ди Владимир самайсы. Онан билеген биһиги бир эс кохому тайдыбыт. Жараны алтыс бүтехик бу түһүмәг төмүктүр эс кохону көрөбүт. Ыт баһа көмүс кытахтан Эһиги бу өс хоһоон бастакы аҥара бэйэтин суолтатын этэ сылдьар, онон эмиэ үчүгэйдик толкуйдаар. Биир, икки, ахсаан үскэ диэри ааҕыллар, хайда команда чораны чугдарбата, онон дьэ биһиги көннөрү этэн көрүөххүтүн сөп. Тоом иде холобур бар Виктория. Ольга. Эһиэхэ бар да тоом итти туох сиэн ити кытыты. Ыт баһа көмүс кытахтан салгытын ситэрин көрүөҕүҥ эрэ хоруйбутугар төкүнүйбүтүн кэриэтэ. Сэбити курдук биһиги иккис түһүмэхпитин түмүктээтибит уонна салгыы үһүс түһүмэҕи өҥөйөн ааһыаҕыҥ. Үһүс түһүмэххэ дьэ киэҥ билиибитигэр аналлаах ыйытыылар буолуохтара. Любой вопрос. Баҕарар бастакы икки түһүмэх харыйда ырырҕатан бараннар кэлэр түөрт түһүмэҕи олох эндэппэккэ аһарааччылар. Онон мантан салгыы оонньуубут эмиэ сэргэх буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Салгыы билигин биһиги үһүс түһүмэхпитигэр киирдибит уонна мин ыйытар ыйытыыларбар эмиэ хайа хамаанда чуорааны чугдардыбытынан биһиги ыйытыы хоруйун ылыахпыт. Болҕойуҥ. Славянскай алпаабыты төрүттээбит дьонунан кимнээҕи ааттыылларый? Инибиилэр, христианскай итэҕэли тарҕатааччылар этилэр. Уолан команда. Кирилл уонна Мефодий. Николай Риданы эрэлэ хоһостук улахан хоһостук этилэр. Кирилл уонна Мефодий. Биһиги көрөөччүлэрбит истэлэрин курдук Кирилл уонна Мефодий икки балл Уолан командаҕа эбиллэр. Саамай сөп ытыс тыаһын бэлэхтиэн. Санатабын үһүс түһүмэххэ иккили балл эбиллэр. Бу арый даҕаны уустук оҕус ыытылар буолааччылар. Онон икки баллы бэйэлэригэр сурунуохтара. Сөпкө хоруйдаабыт команда. Иккис ыйытыыны көрөбүт. Муус көмөтүнэн уоту матыахха сөп дии саныыгыт дуо уонна хайдах? Муус көмөтүнэн уоту уматыахха сөп. Сөп дии саныыр булахатына хайдаҕын быһаараҕыт? Онтон суох диэтэххитинэ эмиэ тоҕо ону быһаар. Үрдэллэр кэтэстим баттыыргытын. Вика өр тутан турда, дьэ баһаалыста хоруйдан Киһи анаабытыгар буллаҕына мууһунан хатаан уоту маппаккын, тоҕо эргэ уоту маттаххына мууһун ууллар уонна уоту умуруорар. Ата хуох диһаны. Умаппаккын диһаныгын. Мантан саас муус чөпчү бөҕө тахсыаҕа. Муус бытархайыттан даҕаны уматын көрөрүҥ эрэ умайар эбит суох эбит. Дьигинэн лупа курдук күн уотун сылаһыттан уматыахха сөп. Лупа курдук уматаҕын, онтон салгыта ол умайбыт уоту кыра муус чөпчараһа улаханнык умуларбат буолуон сөп. Сөп дьэ билигин итиннэ хомойуох иһин баалы биллибэтэ сыыһа буолан таҕыста. Санааны түһэрэр сатаммат. Өссө инники диэки үрдэлгэ дабайабыт. Үһүс ыйытыым саха тиҕэлигэр тыл иччитин аата. Тыл иччитин. Тыл иччитин аата. Саха тиҕэлигэр. Тыл иччитэ. Киреччи баҕар билэрим булаары. Соморон Моллан саха фольклору хомурунньугар суруйан турардаах бу туһунан Тулуйда тыл иччитэ. Эрэ кытаатыаҕыҥ. Биир, икки, үс, үс ахсааҥҥа диэри чоран чугдарбата. Ол гынан баран, хомойуох иһин хоруй суох буоллаҕына, хоруйба эмитэр бэртиэбин. Саха итэҕэлигэр тыл иччитэ ытык чыбыстан диэн. Ити туһунан сорно буллан этэн турардаах. Кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт, үһүс түмэҕи салгыахпыт. Одун ыйын олунньу уон үһүс күнэ, ийэ тыл сырык-бичик күнэ, сэтэгүл баргытыгар бүгүҥҥү өрөгөй күнүнэн ис сүрэхпиттэн ийэн койун туран эҕэрдэлэтэҕим буоллун уонна биһиги ийэ тылбытын харыстыаҕын, таптыаҕын диэн баргытын өссө төгүл ыҥырабыт. Өссө биирдэ биһиги кыттааччыларбытыгар кыттыан баҕалаах дьоммутугар санатабыт сок ток собака саха.ру диэн электроннай почта аадырыһыгар эһиги сайапкаҕытын ыытыҥ. Хайа оскуолаттан ааккытын солгутун, төлөпүөгүн нөмерин ыйан тураҥҥыт сайапкалаатаххытына биһиги эриэн билсиэхпит уонна баҕар ким билиэ күндү көрөөччүм эн бу студияҕа кэлэн бу оҕолор курдук эмиэ оонньуу долгуйа турар буолуоххун эмиэ сөп. Онон кытаатыҥ итиэннэ түөрдэн түөрдэн икки нуулус түөрдэн үс диэн биһиги редакциябыт нүөмэрэ бар. Онуоха үлэ чааһыгар, үлэ кэмигэр туох эмэ сиһилии ыйытыылаах буоллаххытына эриэҥҥит чуолкайдаһыаххытын, чопчулаһыаххытын сөп. Ток собака мвк саха.ру. Билигин биһиги үһүс түһүмэхпитин салгыы ыытабыт уонна кэлэр ыйытыыларга бэйэтэ даҕаны үс эрэ ыйытыы хаалла, онон кытаатыҥ. Болҕойуҥ. Ыйытыы тоҕо диэн тылынан бүтэр, тоҕо диэтэхтэн биирдэ чураан чугдардабыт. Кытаатыҥ. Биирдэ Альберт Эйнштейн ыалдьыттаан баран дьиэтигэр бараары турдаҕына ардах түһэн барбыт. Онуоха дьиэлээхтэр киниэхэ сэлээппэ олорсо сатаабыттар. Альберт Эйнштейн махтаммыт уонна эппит. Ардах түһүөхтээҕин билэр этим эрээри, сэлээппэбин суруйан дьиэбэр хаалларбытым диэн. Тоҕо? Альберт Эйнштейн ардах түһэрин билэр этим, сэлээппэбин дьиэбэр хаалларбытым. Суруйан диэн. Тоҕо? Дьэ уоланнар толкуйдаан тобуллулар быһыылаах. Сэлээппэтигэр баттаҕа баппат. Матаҕына арбайа сылдьар. Онтон кини ырааһа ол бэйэтин өттүнэн буолбакка, арый даҕаны үлэтин игин өттүнэн толкуйдаабыт буолуон сөп. Буолбатах да? Кини кимий? Математик. Аша? Физик. Дара, Альберт, Николай, Николай. Альберт Николайдар ортолоругар турар эбиккин. Дэрэ, Альберт Эйнштейн. Атын сүгэһдэр эбиккин Альберт. Биир, икки бүтэһиктээх хоруй эппэтэххитинэ биһиги хоруйу боппут. Сэлэппэтигэр баттаҕа баппат диэн бүтэһик. Кини эппиэтэ сэлэппэ куурарынааҕар мин баттаҕым быдан түргэнник куурар диэн эппит. Баттаҕа баппат диэн буолбатах, хайдахтан да баттаҕыттан арааһа сэлэппэ иһигэр батырыахха сөп буолуо. Даҕаны эриэхэйим оҕус хоруй буолан биэрдэ, онон баал эбиллибэтэ, икки баал таах көтөн хаалла. Салгыы кэлэр ыйытыыны болҕойобут. Болҕойуҥ. Эмиэ ыйытыы бүттэҕинэ баттыыбыт. Мин тылым, мин тохтор тойугум. Мин тылым, мин туойар хомуһум. Кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Ким эппит этитэй? Ким эппит тылларай? Ким аны куһаны? Кими биле? Мосоппа. Мин тылым, мин тохтор тойугум. Мин тылым, мин туойар хомуһум. Кэннибэр, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Саха литературата. Биир. Сэбиэскэй литератураны ким төрүттээбитэ? Икки. Үрдэллэр баттаатылар. Ойунскай диһин. Вика тоҕо бэйэн эппэккиний? Олох куттаныма. Кини советскай литератураны төрүттээбитэ. Төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ буолбут. Улахан чэпчэтии буолла да? Ол Нина ким диэн толкуйдаан турбуккутуй? Билбэт этим. Мин тылым мин тохтор тойгум, мин тылым мин туойар хомуһум, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Ити улуу байбыт Былатын Ойунскай тыллара. 2 балл үрдэл хамаандаҕа. Эҕэрдэ буоллун. Дьэ уонна бүтэһик ыйытыым, бу түһүмэҕи түмүктүүр ыйытыы буолуоҕа. Болҕойуҥ хайыһары ханнык маһынан оҥороллоруй? Саас аайы хайыһардыыргыт буолуо. Хайыһардыыр кэмҥит чугаһан эрдэҕэ буолуо, онон дьэ үчүгэйдик толкуйдаан, биһиги өрүүтүн бу хаас ахсын сүүрэр хайыһарбытын хайа маһынан оҥороллоруй? Аныгы хайыһардылар, былыргы. Былыргы хайыһар хайдах туох маһан оҥороллоруй? Билигин отто пластик болар буолуо дии. Хатын тоста Уоланнар олох мөккүһэн баран эрдэхтэринэ үрдэллэр чораммытын чогдартылар. Хатыҥ. Владимир оҕор дахыттын олох пластиковай хайырдаахпын да эбэтэр да мас хайырнын дүбүтүн ду. Мас хайырдын көрөн. Биһиги мас хайырга тура дьүбүт дьоммут. Диэххэ. Дера Владимир хатыҥ диэн хоруйдаабыта кинилэргэ икки баалу эбэр ду эппэт ду. Ольгалаах Вика сөбүлэһэҕит Икки балл эбиллэр. Икки балл эбиллэр, онон эҕэрдэлээн кэбиһэҕин. Хатыҥ маһынан хайыһары оҥороллор эбит. Дьэ, ити курдук үһүс түһүмэхпитин түмүктээтибит. Оҕолор наһаа маладьыастар. Ити курдук оттон ыйытыыларга барытыгар хоруйу тобулаллар. Билигин биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Төрдүс түһүмэҕи арыйабыт. Төрдүс түһүмэҕи арыйдыбыт эрээри бу саҕалыахпыт эрэ иннинэ биһиги үс түһүмэх түмүгүн ылан көрүөҕүҥ хайа хамаанда хас баллаах турарын билигин оттон үгүс көрөөччүлэрбит сэргиир сэҥээрэр буолуохтаахтар. Онон баһаалыста Үрдэл хамаандаҕа Үрдэл алта баллаах тураллар. Онон эҕэрдэлээн кэбиһиэҕиҥ. Онтон биһиги уолан команда уолаттарыгар 12 баллаахтар. Ровно аҥарынан куоһаран иһэллэр, эҕэрдэлибит. Ити курдук оттон бу үс түһүмэх түмүктэннэ, өссө даҕаны үс түһүмэх бар, онон эгил-тэгил түсүһүү диэн буолар, бу аҥара улахана эппэт, онон кытаатабыт, билигин бары түһүнэн кэбиһэбит. Хайа командаҕа ыалдьыргынан үчүгэйдик ыалдьан биэр, экран нөҥүө эн ыалдьарыҥ эмиэ кэлиэҕэ күндү көрөөччүлэрбит. Төрдүс түһүмэҕи арыйабыт, оччоҕуна бу төрдүс түһүмэҕи бастакынан эһиги талар кыахтанаҕыт, онон баһаалыста уоланнарга быраап бэриллэр. Таблицаны таһарыаҕыҥ, хас хайыс, сэттэ хайысхалаахпыт, онтон талан ылабыт. Уон балла хайысханы ыллаххытына, уонуна уон алтанан куоһаран ылаҕыт. Эбэтэр таба тайыматахпытына оннунан хаалабыт. Көҕүлүй да баабыт. Көҕүрээбэт оннунан хаалар. Химия, физика уонну, география, история, биология аҕыстыы, уруһуй, спорт алталы баалар. Спорт. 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 Дьэ, Альберт спортсменмин диэбитин дии. Дьэ, спортка туох вопрос ыйытыы барын баһаалыста болҕойуҥ эрэ. Дьэ, көрүөҕүм. Бу хабылык уһуна төһө буоларый? Ити курдук Амма Кисимирде орто оскуолатын физкультура учителя Игорь Николаев хабылык уһуна төһөтүн ыйытар. Бу харас эдэрэ. Сүббэ бутта Уон уон бутта. Уон сантиметр. Би уон уон Эс хайа. А хайа. Э, сүббэ булача. Остуол оонньуута хабылык, хаамыска биһиги саха дьонун төрүт оонньууларбыт буолаллар. Онтон хаамыска түүр омуктартан кэлбитэ дииллэр, хабылык биһиги төрөөбүт бэйэбит оонньуубут. Холумта иннигэр өбүгэлэрбит барахсаттар тырыыҥка маһы тыыраннар бу манан оонньууллара. Онон дьайытыыга хоруйу тобулаллар. Сүрбэ. Хабылык маһа сантиметра сүрбэ диэтигит. Олоруппаккыт. Суох. Дьэрэ эр киһи биир тыллаах дииллэр, сүрбэ диэн хоруйдаатыбыт. Билигин биһиги хоруйбутун баһаалыста биһиэхэ таһаарыаҕыҥ эрэ. Эппиэтэ 16 сантиметр. 16 сантиметр. Биир харыс туҕас 16 сантиметр. Дак болар эбит, онон хомуйа киһин бал биллибэт. Сылы 6 бал биллиэхтээх этэ. Чэ билигин аны спорт көттө, үрдэллэр тэһиэхэ хайысха бериллэр. Биология. Ари даҕаны элбэх аҕыстыы балл биологияны ылан көрүөҕүҥ, биология ыйытыытын болҕойук баһалыстан. Кыталык ханна кыстыырый? Александр Давыдова, Киринский атынан Амматаҕа лицей биология учуутала. Кыталык ханна кыстыырый? Дьол көтөрө кыталык саха сиригэр сайылыыр эрэ, онтон кыһын ханна кыстыырый? Соҕуруу диһаныгыт. Оттон көтөр барыта соҕуруу көтөрө биллэр буолар. Сирге. Ханна ордук чола? Ордук икки дойдуга кыстыыр. Ол соҕуруу. Иккиттэн биирин дэттэхтэринэ баалы биллэр. Куоратын өтөттө. Оттон дойду аатын эппит. Кыталык ханна кыстырыйытыга үрдэллэр тобулуа толкуйдуу тураллар, онон дьиэкиннэр тобулаллар дуу. Европа Баҕар эн билэрин буларый? Биир, икки, үс. Европа дойдулара. Владимир, эн эттиҥ. Тэһикте хоруйуҥ да? Бүтэһикте хоруйуҥ. Сөп. Владимир этте биһиги иһиттибит, хоруйбутун болҕойуҥ. Эппиэтэ Индия, Китай. Индия, Китай диэн хоруйдаах буолуохтаах эбитэ буолуом. Толкуйдуургутугар Кытай диэбиккит быһаахчы. Диэбитэххит да. Хомойуох иһин бал эбиллибэт, итиннэ эмиэ көттүбүт. Билигин бириэмэбит иһин бар, онон өссө биирдии хайысханы талыахха. Билигин оҕолорбут дьэ төһө үчүгүйдүк хоруйдуохтарай. Пожалуйста. Хай хайысханы талабытый? География. Уолан географияны талар. Дэрэ географияға аҕыс баллы эбэбит тусуохтун. Тустаах уулаах Абалаах күөл ханнык улууска баарый? Э хоруйдабаккыт. Тустаах Абалаах күөл ханнык улууска баарый? Туз хашлабыт. Сана кстати вот она. Булун булун. Ботулу. Бу бу да. Абалаах күөл диэн истибиккит? Булун, булун улуха. Онно эмтэнэллэр игин бараннар. Железноводск. Бадаранан тээх дииллэр. Ханнык улууска баарый? Үрдэл хамаанда хоруйдаабат. Үрдэллэр билэн тураллар. Онтон уоланнар уу салдан оҕолоро таайыахтара да. Абалаах күн ханнык улууска баар? Биир, икки, үс, холобур хоруйа. Хоруй холобура. Булун. А? Булун улуу. Булун улуугар. Тиксиге бар диһаныгыт. Абалаахы истибиккит? Абалаах диэн күөлү. Хоруйун истиҥ. Эппиэтэ Мэҥэ Хаҥалас. Үрдэллэр ол иһин биһиги билэбит дии тураллар. Хомойуох иһин сыыһа буолан таҕыста. Ити туһунан билэҕит да эһиги ханна баарый? Абалаах күөлэ, Абалаах күөлэ да. Ити бэстээх кэннинэн баар быһыылаах. Атын ду. Сәп ити курдук биһиги билигин аны үрдэллэргэ биэрэбит. Хайа хайысхан толбута география, биология, спорт көттө. Бағар физика, химия боларый? Бир. История. История. История миягыз балы бияга, бахалыста. Успенскай собору туппут архитектор аата ким диэний? Лерая? Успенскай собору туппут архитектор аата. Иван Грек. География тыыта кинилэргэ наһаа судургу, чэпчэки эбит буоллаҕына, история ыйытыытыгар арыый даҕаны толкуйдуу түһэллэр. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Оҕолор биллэрин курдук олус долгуйаллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит биир эмит алҕас эбэтэр оҕолорбут арыый даҕаны мунаарар буоллахтарына баалабакка күндээбит. Биир, икки, үс диэн мин хаамай сөбүлүүр ахсааным. Үс диэн саха тылыгар отто суолталаах тыл. Саха уопсайынан үс цифраны сөбүлүүр. Сэттэ, тоҕус уонна үс. Онтон мин үскэ дьарааҕым. Баҕар аныгыскы сэттэҕэ дьарааҕым. Хайдаҕай Владимир? Хоруй бар да. Ольга, история. Успенскай собор. Ханна барый? Кремльге хеджибиккит Москваҕа. Ольга дьэрэ хеджибит эбиккитти. Аха. Успенскай собору көрдөххүт буолар аха. Кыра дьүнжүтүн да. Дьэрэ көрөхү очо хеджибиккит, онно хиги көрбүккүт. Онуттан бар өссө кистэн бардахатын көрөххүтүн сөп. Онтон билигин кини архитектора кимий? Чэрэ. Чэ хоруйдан көрү. Биир эти кими эмит ааттаан кибиэххэ. Иван. Иван диэн буолла. Нуччаҕа хааммат тарҕаммат аат эттилэр. Быһа билигин история тылын ыйытыытыгар хоруйун бэйэтин истиҥ. Аристотель Фиараванти. Аристотель Фиараванти. Хомойкын төрдүс түһүмэх хаарыннаах улахан балларбыт барыта көтө-көтө бара турдулар. Билигин биһиги бэһис түһүмэххэ үктэнэбит. Бэһис түһүмэх тугу этиэҕэй? Билигин биһиги төрдүс түһүмэҕи биир даҕаны баалы суох түмүктээбит буоллахпытына, ол эбэтэр уоланнар 12, тон үрдэллэр алтылыы баалы суурунан тураллар. Онтон билигин биһиги бу бэһис түһүмэхпит элбэҕи этиэҕэй. Биир тылбыт тахсар, ол биир тылга 30 секүндэ иһигэр элбэх тылы таһарыахтаахпыт. Баһаалыста, тылбытын көрүөҕүҥ эрэ. Сайбаарыччы диэн тыл. 30 секүндэ барда. Саҥа чааһа сыһыат буолар быһаарыытын тылдьыттан көрдөхө туох эмит уһуну тутан аа-дьуо киэҥ-киэҥник дайбанан эбэтэр аллараанан киэҥ таҥаһы дьалкыччы кэтэн хаамыыны сайбаарыччы дииллэр. Саха халадаай ырбаахытын сайбаарыччы кэтэн хаама сылдьар диэн буолааччылар. Бириэмэ бүттэ, ыламмыт, наһаа үчүгэй ручкабытын ууран кэбиһэбит. Ручкабытын уурабыт. Уонна билигин маны хомуйан ылыахха бу эһиги эппиттэргитин уонна билигин төҥнүөхпүт. Уонна күнү доҕоттор оттон билигин эбии хуруйбаттарын курдук кумааҕыларбытын илиибитигэр мин ылабын уонна билигин биһиги кылгас реклама тохтуоҕуҥ. Ол кэнниттэн биһиги кыттааччыларбыт төһө элбэх тылы таһаарбыттарый, бу түһүмэххэ төһө элбэх баалы ылалларын көрүөхпүт. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Харыс сиргэ халбарыйбакка тэҥҥэ толкуйдаан, оонньоон уонна кыайыылаах буолуҥ. Бу билигин реклама кэнниттэн өссө биһигини кытары тэҥҥэ хаалбыт көрөөччүбэр өссө төгүл махтанабын. Онтон саҥа холбоспут көрөөччүбэр эйиэхэ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Олунньу 13 күнэ бу ийэ тыл уонна сурук бичик күнэ өссө төгүл эһиэхэ эҕэрдэ буолун. Билигин биһиги бу бэһис түһүмэхпит тылларын таһаарбыппыт. Быһыыны дии. Аны төттөрү оҕолорбутугар биэрэбит уонна дьэ билигин биирдии-биирдии этэбит. Төһө элбэх тыллары этэллэр эбитий. Билигин дьэ манна саҕалыкка уоланнартан. Туох диэн тыллаахтый? Бар. Бар диэн. Эһиэхэ бар дуу? Ох, онон бар диэн тылга биир балы эбэҥки бэһэбит. Үрдэллэргэ? Са. Са диэн. Эһиэхэ бар дуу? Соох, са диэн биирдин баалы хурнабыт. Салгы эһиэхэ тылбытын этэн иһэбит? Сай. Сай диэбиттэр. Эһиэхэ бар дуу? Хок, сай. Уолаттар дьэх курдук сай диэн тылы таһарбыттар. Үрдэллэр? Бар. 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 Бар диэн тыл суох. Биир баалы ылабыт. Барыс. Барыс диэбиттэр. Барыс диэн тылга эмиэ биир балл ылабыт. Үрдэл? Аяр. Аяр диэн. Аярга биир балл. Быр. Быр. Быр диэн барду? Быр диэҥҥэ биир балл уоланнарга. Үрдэллэр? Ас. Ас диэбиттэр. Ас диэн суох, аска эмиэ биир балл. Бай. Бай диэбиттэр. О, дьэрэ барыта олох атын атын тыллар тахсыбыттар олус үчүгэй. Эһиэхэ? Ый. Ый диэн бар. Эһиэхэ? Ый диэн хуох, онон ый диэн балга бэбит, салгы тэнihebit. Ычча. Учча диэбиттэр. Дьэгэдьэ таһдьачча. Эһиэхэ? Ох, ычча диэн тылга биир балла бэбит. Эһиэхэ тыл бар дуу? Ая. Ая. Сыа. Ая, сыа, Ача. Ити үс эмиэ оччоҕуна биллэр, уоланнар гене бүттэ. Дьэ билигин көрөөччүлэрбитин көрдөрөбүт. Бу бары тыллары маннык хотемиспитти. Саадин аха. Барыта кырдьык хатыласпат тыллар буолбуттар. Олус үчүгэй, бу маннык хаан-хааны буолааччы тоҕо диэххэ хас биирдии тылларыгар бэйэлэригэр баалы мунтар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 балл буолла. Онон 8 балл буолбуттарынан Үрдэл хамаанданы эҕэрдэлибит. Олус үчүгэй. Билиҥҥитэ куоһардылар эһигини. Бу аҕа иликпитинэ. Аны дьэ билигин эһиги төһөннөн ситэн аһар эбиппитий? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 баалы ыллылар. 6 баалы ылбыттарыгар эмиэ эҕэрдэлээн кэбиэхэйиҥ. Уолан команда. Олус үчүгэй. Уонна Тыттын билигин биһиги ити курдук бэһис түһүмэхпитин түмүктээтибит уонна алтыс түһүмэхпитигэр дьэ бу оонньуубутун түмүктүүр түһүмэх хайдах буолуоҕун ону тэҥҥэ эмиэ көрүөҕүҥ, тэҥҥэ толкуйдаһыахпыт. Киэҥник биллэр республикаҕа биллэр дьоммутун төһө таайыахпытый? Саамай уустук түһүмэх. Алтыска бардыбыт. Алтыс түһүмэхпитин арыйа баттыыбыт. Билигин оттон элбэх баллах. Билигин түһүмэхтэрбит түмүктэрин баһалыста таһарын көрдөрүҥ эрэ. Кыайыылаах команда ханна буолара билигин өссө биллибэт. Үрдэл команда. Үрдэллэргэ 14 балл. Суруллан турар, онон эҕэрдэлээн кэбиһэҕиҥ, олус үчүгэй. Онтон дьэ уоланнар билигин хас баллаах туралларый? 18 баллаах тураллар. Эҕэрдэ буолун. Театр баһылынан куоһардыгыт, кытаатабыт, эһиги өссө кимилэхтик киирсэбит. Билигин дьэ үрдэл команда үрдэлгэ тахсар дуу, эбэтэр уолан команда бэдэр мейлээх бүгүҥҥү онньубут бэдэр мейлээҕинэн тахсыаҕай. Билигин биһиги алтыс түһүмэҕи арыйдыбыт уонна уолан команда саҕалыыр. Бэлэмнэниҥ уолаттар. Тыыналының, салгыннаҕырының уонна дьэ бары көмөлөөн сүрдээх үчүгэйдик билэр дьоҥҥутун барытын этэн иһэҕит. Эһигэр этэҕит. Чураанчык дардыбаппыт, эһигэр этэҕит, сирэйинэн мөссүөнүнэн көрөҥҥүт ким буоларын этиэхтээххит. Төлөмҥүт. Төлөмҥүт да? Бэлэ. Николай бэлэмҥин? Даши, Даши. Билбэт булаххына салгыы диэххин сөп. Диэххитин сөп. Дьэрэ баһалыста. Биир мүнүүтэбитин кэтэһэбит, хаартыскабытын ыытабыт. Барда. Салгыы. Салгыы. Салгыы бардылар. Ефим Степанов. Даша. Салгыы баран иһэбит Степанида Борисова. Сөкүлээх биир баллы билиннэ. Салгыы баран иһэбит. Дальше. Салгыы Айталина Дамова. Күлүмнүүр. Күлүмнүүр биир баллы билиннэ. Дальше. Салгыы Анатолий Николаев. У Руфов Семен. Во, Руфов. Көрүөҕүҥ эрэ, бардыбыт салгыы. Алампа. Алампа, сөп, молодецтар. Дальше. Салгыы Герасим Васильев, саха театрынан. Аял Мосов. Аял Мосов, молодецтар. Риас Кулаковская. Риас Кулаковская, салгыы Барневич. Дальше. Дальше. Салгыы Алексей Павлов Аста. Неустроев. Николай Денисович Неустроев. Дальше. Мария Данилова, салгыы Барневич. Дальше. Салгыы Бардыбыт Умсура. Ойунускай. Ойунускай. Дальше. Татьяна Легантьева. Эркен Кергене. Эркен Кергене болбатах, Татьяна Легантьева, салгыы Бардыбыт. Ефимов. Моисей Ефимов, сөп, маладьыастар. Дальше. Салгыы Тамара Бутова. Михаил Борисов. Михаил Борисов, онон манан бүттүбүт. Эллей. Эллей. Бу мүнүтэ бүтэлигинэн тахсыбыта дии. Эллей диэн буолла, чаманны бибиан алыбиллар. Маладьыастар, тын тайдыбыт, элбэх киһини саха театрын артыыстарын тын үчүгэйдик өссө үөрэтиэхпитин наада буолан таҕыста. Билигин аны үрдэллэргэ киирэбит. Удибит, долгуйбуппутун аһардыбыт, Вика, Оля, Володян. Уонна дьэ үөрэ-көтө эмиэ ити курдук түргэнник, тэтимнээхтик хоруйдаан иһэбит. Бэлэмҥит? Бэлэмҥит да? Бэлэммит аа. Бэлэммит диэхтээхпит. Дьэ билигин эллэ кэнниттэн кэлэр хааскаттан салгыытабыт уонна биир мүнүүтэбитин кэтэһэбит. Мүнүүтэ барда. Дмитрий Шадрин. Дмитрий Шадрин, молодецтар. Якутскай. Николай Якутскай. Луковцев. Луковцев, молодецтар. Кындыл. Ольга. Күндэ. Күндэ, молодецтар. Афанасий Афанасьев, сөп. Дальше. Салгы. Салгы барды Баргонский аста. Айыы уолугар аньаабыт. Кими ата? Говор. Говоров болбата. Салгы бардыбыт Гаврил Менкарев. Кими бу? Эрли Кристин сөп бир баллы билинне. Салгы. Салгы бардыбыт Анна Кузьмина, Сахан Руднар тыха. Убарос. Нет, кими дай? Арбита олохта. Арбита олбата. Дара, кытатын кытатын. Дальше. Салгы бардыбыт Тимофей Сметанин. Дальше. Салгы Нургана Шадрина. Сахатятын Сорным олан сөп бир баллы билинне. Дальше. Салгы бардыбыт Гаврил Спиридонович Угаров аста. Елизавета Петапова, салгы бардыбыт. Салгы. Альбина Борисова, салгы барыкка сох. Дэ, түгүрдү биһиги республикабытыгар биллэр дьону сүрдээх үчүгэйдик оттон бу бүгүн олус үчүгэйдик тайдылар. Оттон хас балыынан куоһарбыттарын дуу, эбэтэр хас балынан хаалбыттарын дуу үрдэллэр уонна уоланнар. Хайа хамаанда кыайыылаах буолбутун биһиги билбэппит. Дьэ, билигин кыратык өссө бириэмэ бар, онон биһиэхэ бу аатырбыт суоллаах истээх уолан гимназиятын, онтон Майа орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ кэлэн тураллар, онон билигин биһиги оскуолалары тустарына кыратык билсиэҕиҥ, хайа оскуола туох хайысханы тутуһарын, онон дьэ үрдэллэртэн саҕалыаххайын. Оскуола аттыны кыратык кэпсээн эрэ баһаалыста. Биһиги көрөөччүлэрбитигэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ, республика олохтоохторугар ырытатан. Биһиги оскуолабыт Майа орто оскуолата Филипп Гаврильевич Охоков аатынан кини аатын сүгэр, сүкпүтэ иккис сыла буолла. Биһиги оскуолабыт уратыта... Филипп Гаврильевич туһунан кэпсээн эрэ баҕалаах. Филипп Гаврильевич диэн политический деятель буолар. Саха сирин бочуоттаах гражданина. Бу тыа хаһайсыбатын норуотун бочуоттаах үлэһитэ буолар. Хаста даҕаны талыллан Ил Түмэҥҥэ депутатынан үлэлээбит. Биһиги чугас сытар Чүүйэ олохтооҕо. Чүүйэ, салгыс оскуолабыт. 515 оҕолоох, биэс оскуолабыт. Хүрбэкки кылаастаах. Биһи оскуолабыт кэккэ предметтэрэ дириҥэтэн үөрэтэр. Историяны, английскайы уонна русский языгы. Сэ олус үчүгэй ити орду биһиги Филипп Гаврильевич Холопков атынан Майа орто оскуолатын үлэтин хамнаан туһунан кылгасты билистибит. Аны дьэ уоланнар. Дэр уолан хаман барыта уолаттар үйренеллер. Биир да Уолан оскуолабыт барыта уолаттар оскуолалара. 1994 сыллаахха Филиппа Валентин Иванович тэрийэн арыллыбыта. Онно гимназия бэйэтэ араас традициялардаах. Бэһис күһүн аайы походка таххабыт военно-полевой сбордарга. Ахсыс класска хайыбыт велопробег диэн баар. Сонус класска экстрим поход диэн баар. Гимназист буолалар, он посвящение Ахсыска посвящение гимназист Ахсыска тахсан барар. Бастаан киирэн про гимназист. Про гимназист, онтон гимназист буолалар. Бастыы класстан хикиратту бэһис класс. Бэһис класс. Тастан. Эһи хантан кэлбиккити бары Уус Алдан аргутта ветеран. Уус Алдан. Мин Уус Алдан. Уус Алдан. Бары Уус Алдан. Дьолгус үчүгэй эбит ити көрдө биһиги Уолан гимназияны уонна Филипп Гаврильевич Охлопков атынан Майа орто оскуолатын үөрэнээччилэрин кытта билистибит. Уоннаттан кыттааччылар манна тахсыаҕыҥ биһиги түһүмэхпитин түмүктээтибит. Билигин биһиги көрүөхпүт хайа баал хамаанда төһөл баҕы баалылбыттарын уонна бүгүҥҥү онньукту биһиги чугаһан. Үрдэл уонна Уолан олус үчүгэй бэһэлэй бэрт сэргэх оҕолор онон билигин биһиги түһүмэхпит түмүгүн ылан көрүөҥ эрэ баһалыста. Үрдэл хамаанда сүрбэ биир баллахтар ытыс тыһынан эҕэрдэлиэҕиҥ. Манна ыраата барбакка билигин бу эһиги значоккутун көрө туробут ти бу туох бэлиэтэй? Бу Феникс диэн бу оскуолабытыгар оҕо организацията бар. Феникс диэн. Феникс диэн атта. Ол кини бэлиэтэ. Кини бэлиэтэ. Хотой дуу мохсоҕол дуу? Феникс бэйэтэ. Феникс, Феникс бэт. Вот чичаҕа. Сөп олус үчүгэй бэлиэлээхтэрбит. Дьэ оны билигин биһиги Уолан гимназия, Уолан хамаандатын баалларын көрөбүт. 29 баллаахтар. Онон бүгүҥҥү оонньуубут бэдэр мэйилээхтэрэ, кыайыылаахтара Уолан гимназияттан Уолан уолаттара буоллулар. Эҕэрдэлээн кэбиһиэҕим олус үчүгэй. Эҕэрдэ эһиэхэ барытыгар эҕэрдэ буолун. Уонна эһиэхэ махтанан тураммыт бүгүҥҥү оонньууга кыттыбыккытыгар бу курдук туоһу суруктарбытын хас биирдигитигэр туттарыы баһаалыс төллөстөн кэбиһиҥ. Уонна бу курдук логотиптаах кружкаларбытын эмиэ бүгүҥҥү оонньууну өйдүү ханнык сылдьаргытыгар болдьум баһаас Дьэ уонна бэйэҕитин эҕэрдэлэһин күнү доҕоттор. Дьэ уонна тен биһиги баргытыгар махтанабыт бүгүҥҥү оонньууга бииргэ буолбуккутугар. Бүгүн олунньу 13 күнэ Ийэ тыл күнэ эһигинэн баргытыгар өссө төгүл өрөгөй күнүнэн ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибин. Айар тылаҕа Өксөкүлээх Өлөксөй оттуку олукка алмалыйбыт алгыһынан түмүктүүбүн. Кэргэллээх атын кэнэҕискигэ диэри кэтит Сибиир киэлитин тохору кэнчээри ыччат кэпсээнигэр кириэхтин. Этэҥҥэ буолуҥ, толкуйдаан, оонньоон, кыайыҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.